a mangu a yoa ganet e triwerkan naontek a triugen. Triwerkan naontek a triugen. A marvet e naontekan naontek a triugen. Kanvas. Kanvas. A gounez a laboure e l'anilis a gaioa poderes. Da la verdade vez e gred podou pri kanti. Potri. Peguer aoun e l'anilis gwechal e vez e kalzig a dut o labourat o Robert Podou. A gandre si oas a zo bet echu ed bloavechou naontek an ugen pe naontek an tregon. Me labouret e deus loden eus e buez mosse o Robert Podou. An an vat kalz a dut a yoa Robert sur traoù. Ya. C'harter deus l'anilis a yoa gant tut ne veven nemet varandrahe. Hag un tammik en diaveas deus l'anilis. Peguer a remañ a oa un tammik gwelet e giz tud penons dister. Tud paour a tud dister. Podou drestol evit ar bouet, evit fard ar bouet, pe Podou modal evit lakad douar, lakad bleunioù a sur traoù. Me daroude e fin an naontek vet kanet ar Podouze a zo bet difennet. Setu berag eo et d'ar strat ar Podou e l'anilis a blamour e vez e gread penons a livaj varore verniset e vezen gant traoù gant plom e bars. A gant draze a vez e falk enan evit ar rieret. Setu berag eo bet difennet ober sur traoù a daroude eo et d'ar strat an ambregerechou. Fin tout e vez e gread just Podou evit klinka antiez, mais pas evit lakad bouet e bars. Mais bon, c'est zone affairale. C'est une haie en main meus be tro da glevet brezounek, a daroude un bet ar skolach hag er skolach meus be chans da gaud ur c'helenner galek a bije dean ar brezounek ar dariaou e vez roet kentelou brezounek gantan. Dariaou ne vez ket skol. Hag une haie en main a vugale a rankechon tout ar zizun er skol, ar skolach oa tro da zeske brezounek gantan. Et le courant d'en est. Alors, Enes a oa un outrou riwalen deus e kichen plabenek, andrenek. Ya. Mais daroude noa ket ken da red en deskadurez me kaftin. Setu hag daroude meus ken da red gant ar brezounek. On tro ie meus bet da labourat en dourestelez eo en tourisme. A daroude un de dendro e broleon, hag eus tremele da kapes, da la vredeo evit bez a kelenner. Hag un bet kelenner daroude pa de muor e du gavloaz. E l'anilis, e karaez, e l'anilis, e lesnaven. Hag fin un bet anvet renner tien ban ar skolioù. Tien ban ar skolioù a zo un ambregerez din an ar stad, a rav ar dro kementra vez embannet evit ar skolioù. Skolioù kentaderez pe skolachou. Var brezounek, ya. Hag tien ban ar skolioù, tes e vez lavaret, a zo e Sandbriek. E tre Brest a Roazoun. C'est une haie oa pratik evit on dit. Hag eus gret andre pad c'hwervloaz. Daroude un distro amman pegur va greg a oa eet var eleve. Distro e broleon. Hag bremañ ba oe mis gwen golo e maoun var valeve stu berag e relon don da gozial gant eor ar merer. Mezo prezident d'Astum a ba oe daouvil eiz pe kaptin, daouvil eiz pe daouvil nao meus ket sonj ken. A daroude pouneet da labourat e Sandbriek, meus losket andre da ifik kalvez a zo ur c'haner, a zo enden, a zo de dennet ie gant d'Astum. Hag labourat a ra e arvori FM, neus e pad c'hwervloaz eo be prezident, hag pas un deud en dro, meus kemeret a c'har gen dro. Mais si oas, pad daouvloaz neus ket gret kalzig a draoù,
à blamour d'Arrovit, quoi, à blamour d'Archlavet. Pegur gant dastum e vez gret alies Beliadegu. Si tu brag, ec'han a vezan l'eau d'Aranor, pegur meus gret l'eau d'Aranor Beliadegu. Hag e dove lugen, hag e dove lunan var nugen, nous neus ket gret kous la varet. Var lenne on oa gret unan e pouvian, da roude on oa laket rewal, mais nulet din betout. A klas kare on ober, vraiment, e dao var nugen, e mis genver e vezim e wisseni, e mis meurs e plamenek, e mis ebrel, non, mis mai, e vez Melanelis, nous e gret vo Beliadegu en drouk. Bah, e méchant c'est ridin mober, pegur vraiment, gweud o peus penans e tro fall an traoù c'hoaz. C'est an meus kaset bin viji, e oa just evit diskouez deoc'h. Meus ket laket var elum, an meus laket just evit diskouez kant petra e vez en rolet kan eom, alies mat, gant seurt bin viji. Hag a baoe un veut bloavechou eus pen e ran egiz jop, da la vredeo, alies mat e vez filmet an dut. Egize eo penvidigor an tammik, kaout ar skeudenn eus pen, kaout ar pennou, an drazez o talvodus. Setu, ne e dastum, dastum a zo bet krouet, e naontek an daouzek a triugen. Naontek an daouzek a triugen, me amañ e oa dastum breiz. Hag an dre a oa bet krouet gant tud a oa dedenet kentor, a oa chachet kentor troet var a ran a wennou, hag ar sonerez ie. Ar sonerez a bije kalz deo. Tud egiz Patrick Malrieux, doué de Bardounou, marvet deo daou vlaso. Ene zo bet douaret de landevenek. Hag neus e naontek an daouzek a triugen, e oa bet krouet ar gevridigez dastum. Hag ar pal a oa dastum. Hag evit oc'h petra dalvez dastum. Petra signifi pa vez lavret ar verb pe ar ger dastum petra ramas ramas dastum patates ya collecte ya galek ya mais modal e vez impige d'ar ger kentor evit dastum patates quoi e vid al labordouar kentor dastum Petra. Ne ket rastellat. Dastum. Ja. Dastum a oa dre. Dastum patates o gwir. Prélevé. Ja. Veze la varet da vugale, dastumit riz, Dastumit. dastumit piz. Ah ja. Ja. Hag an avalou, ja. Dastum an avalou, ja. Dastum an avalou vez la varet, ja. E modal gant an dre, Dastum moulis. dastum moulis. Dastum marran, quoi. Dastum marran. Ja. Leonie a gustum neuial moseken. Ja. Egiz la varet a Leonis a dastum, ja. Noial egiz, ja. Dastum. Kavet a vez traoù klus da zestum a tao. Ben, dies ça, just Robert Traus zo bet dastumet hag eme o tro da la varedeoc'h. Mais a rog dastum, a zo bet krouet e naontek an daouzek a triugen, e zeus bet kalz a dut, o doa dastumet a rog. E naontek vet kanvet, 19e siècle, e zeus bet tut e giz Kervarker da la varedeo de la ville marquée. Noa dastumet kan a wennou, hag e vandean noa labouret war an dre. Hag e noa greet peseurt leor deja. A oa bet savet hag a zo brudet kenan peseurt leor a oa bet greet gant Kervarker de la ville marquée. Ja, mais des villes marquées, a zo bet laket, e deus bet labour e fos mir a dra. Ja, martré, mais bon, ja. Oh, ja, wat, sûr, hein.
Se zo bet no beren rest ordinal, martreze eus trao e bars n'in ket gwir kandregan, bon, se zo en aferal, un studiadennoù zo begret war a leorze, da roude, gant kaskerien, gant Donatien Laurent, da skouer. Mais, a peseurt leor e oa dija? Barzaz Breiz. Barzaz Breiz a zo bet embanet, e triouer kam, nao a tregon, ar vez kenta. A da roude eus bet tudal, giz Fanch Annuel, François-Marie Luzel. A gandrazi a zo kentor er bloavechou triouer kam dek a triugen. Hag e oa tudal giz Anatole Arbraz, gant Fanch Annuel e oa begret sonioù a gwerzioù, hag gant Anatole Arbraz e oa begret Mogen ar Maro, la légende de la mort. Hag ez eus betud e giz se o da dastumet, met ar poeze ne oa ket ar vekaneko e gizama. De petra vez egret gant ar skoam, dre glevet, notenet piz, hag ar ema oa tud barrek kenan ie evit komprenmat ar brezhounek, a bez a gwez da skriva, ie da skriva a vechou ar muzik, ar zonerez. Se zo en aferal, mais n'out ket gwez. Mais bon, ar sonerez a vez en rolet var eun gant ar benveg kalzesor eo. Setu da roude ez eus bet dastumerienal e giz Yann Vari Perrot e pen kenta an uget ben kanvet. Er bloavechou 1900 pen gant a Blundbruk. Hag Yann Vari Perrot oa greet Barzaz Broleoun. Goude Barzaz Breiz, Yann Vari Perrot oa c'hoant da ziskwez e oaie pinvidigez e Broleoun. Pegur atao e vez e lavaret e Broleoun neus nentra da zastum. Neus nentra da gaout, Léonis, n'int ket troet war ar c'hant, n'int ket troet war ar sonioù, n'int ket troet da gana pegur in tud trist hag tud d'an ilis hag n'int ket gwez d'ober traoal. Setu Noé Barzaz. Ket troet da zansal. Setu Noé amañ e oa begret Barzaz Broleoun gant Yann Vari Perrot, mais a leorze zo be en bannet kalz divezator, se zo begret gant Eva Guillorel a zo kaskerez, a labour vid ar skolveur, hag e deus at kemeret kementra oa bet dastumet gant Yann Vari Perrot e Broleoun. A da roude deus gret ur studiadenn, une étude, var an drahe. De delustreo. Et puis se bloavez neus begret a labourze. A labourze a zo begret daouvil daouzek PC, hein, e kaptil. Peler e vez kavet an drahe? Kan a ouennou, sonioù, a vechou historioù, bet drestol kan a ouennou. Peguir e 1900 pen e oa bet kiniget gant Yann Vari Perrot d'an dut, dre ar gazeten, le courrier du Lion, pe eus ket sonj ken, bon, du Finistère, setu. Hag e oa bet gounet digant an dut, kas dean, penons kan a ouennou, pe historioù. Ok, persoun ba san ouga? Ah ya, se eo, persoun eo. Setu. San ouga, ya. Mais neuze amañ e oa esordean, pegur na goulet gant an dut, kas dre dizer. Pegur modal e o diesor mont da velet an dut, evit silowaneo, skriva, tout. Mais bon, amañ e oa bet kaset a lizeri le courrier du Lion, le courrier du Finistère, c'est eo. Eva Guillorel, a zo bet pedet ganeomp oa bet gret un abadenn kafe brezhoneg un abadenn e tole. Hag Eva bet plijet da don hag en doa kanet ir a wala. Ir a wala, lo doa kavet un tammig re ir, mais pegur ir zo brezhoneg eret.